Saluton. Kio estas via nomo kaj lando? Mi estas Wojtek, mi devenas de Pollando, tamen sur la nomŝildo de la aranĝo de IOFO mia lando estas Esperantujo. Saluton, mi nomiĝas Ines. Mi naskiĝis en Meksiko kaj mi translokiĝis al Francio de 2 monatoj. Yes. Nun ni legos la respondojn donitaj de Gloria el Litovio. Ĉu vi jam vivis aŭ vidis malbonajn praktikojn por migrantoj? Tutcerte, oni povas facile observi ilin en ĉiutaga vivo ĉirkaŭ ni ĉiu, mi kredas. Ni ĉiuj, mi kredas. Ne direkte, sed mi jam vidis filmetoj pri krimoj de solidareco, do ekzemple. Kio estas tio? Tio estas kiam oni volas helpi iel migrantoj kaj laŭ la leĝo estas krimo. Dum la 2021 jaro, migranta krizo en Litovio, ĉirkaŭ 3,000 migrantoj alvenis el Belarusio. Ili ne ricevis sufiĉan informacion pri ilaj situacioj kaj havis malbonaj vivkondiĉojn. La migrantoj ne povis vojaĝi tra Litovio. Ili devis loĝi en la migrantaj loĝentroj sen scii kiom da tempon ili devos esti tie. Paĝo por la ebleco aĉeti poŝtelefonajn kontojn aŭ SIM-kartojn estis ĉesigita. La homoj ne estis informita pri la proceduro por akcepti kaj liveri poŝton. Kvankam la komunaj kuirejoj mankis ilojn por kuiri, nur unufoje dum la semajno oni povis iri al la vendejo. Oni ankaŭ nur povis unufoje semajne uzi varman akvon por duŝi. La homoj ankaŭ ne povis eniri la dentiston ĝustatempe, kaj ne estis alvokaj medicinaj personaroj semajnfine. Ili ofte nur ricevis paracetamolon por helpi kun malsano. Foje estis migrantoj fermitaj en separataj ĉambroj por la tuta semajno. Ilia poŝtelefonoj estis konfiskantoj, eble estis kazoj de perforto. Ĉu vi jam vivis aŭ vidis bonajn praktikojn por migrantoj? Jes, certe. Mi kiel migranto ankaŭ spertas multajn malfacilaĵojn, sed ankaŭ multajn bonajn reagojn kaj subtenon de homoj ĉirkaŭ mi. Yes, tute yes. Ekzemple lingva kursoj aŭ ankaŭ kursoj pri la loka kulturo. Oni ofte ne perceptas kiam migradoj praktikoj estas bonaj. Se tiaj praktikoj estas la normo. Tio estas la situacio en Litovio. Do oni ne perceptas ekzaktaj aspektaj de bonaj praktikoj, kaj nun la esceptaj estas rimarkeblaj. Kiel oni povus kontribui al eviti tiujn malbonajn praktikojn kaj al disvastigi tiujn bonajn praktikojn? Plej gravas laŭ mi nia persona sinteno kaj aliro al homoj ĉirkaŭ ni. Ni sendube havas iajn migrantojn, kiuj vivas apude, kaj regula ĝentileco kaj helpemo estas la baza afero, per kiu ni povas iel kontribui al migrantoj, kaj tio multe gravas. Krom tio, kompreneble ni povas agadi pli organizeme, subteni organizojn, kiuj agadas por migrantoj, por rifuĝintoj. Ni povas fari tion je multaj manieroj, ekzemple finance subteni, sed ankaŭ engaĝiĝi en multegaj diversaj agadoj por migrantaj. Ekzemple se temas pri lingvoj, helpi al ili kaj Mi pensas ofte, almenaŭ en Meksiko ekzemple, la alproksimiĝo al migrantoj estas tro perforta, do mi pensas oni povus trovi
mes Mesulo? mesulo, yes, malperforte. Yes. Ordinarae homoi devus protesti contra la malbonae practicoin cae subteni la politicistoin, kiui ancau havas la similain opinioin. Estas grava demonstri che politicistoi devas accepti legioin, pro kiu la migrantai estas bone tractatai, se la politicisto volas esti electita. Bone, coran dankon. Ĉu estas ĉio? Yes. Dankon pro via contribuo. Ne dankinde, dankon al vi. Do dankon al si pro sia contribuo. Saluton. Kiu estas via nomo kaj via lando?